Dah buset, tumbenan mak gua we gini belum pulang lagi jogrok we di warung. Ngapa sih ini? Jam segini belum balik dia. Apa sih, Mak? Tungguin ya, nih gua mau balik bentaran. Oh, nah ini lagi di apa nih warung emang nih? Nah, itu lagi bikin lubang itu. Oh, ini biar kopi gua siapa makan nih? Lu kopi orang minum, kopi tukang minum. Oh, kopi orang. Kopi orang. Ini mau diapain emangnya? Gua bikin lubang biar adem. Biar adem. Ya. Oh, pantas kagak balik-balik dagang. Lu tungguin ya. Kamu mana? Mau balik gua. Mau balik. Ah. Lah. Ini gua suruh jagain nih. Ya, jagain ya. Ya, yang penting ada duitnya aja. Gua mandorin ini, bisa tenang aja. Ini gocap aja nih. Aman. Tuh, Lah, gocap. Mandor mah gede, mana ada gocap. Mandor mandor. Kalau lu Cepek kendor. lah. Cepek, cepek. Cepek. Ah, dah, pergi dah nih. Gua jagain nih, tenang-tenang aja. Dari tadi belum balik-balik Udah, dagang. balik ya. Ini dah. Beli kopi kali ya. Kopinya mana kopinya? Beli nih kopi dah. Gua beli kopi nih. Bet, 150. Mandor kayaknya gede banget. Ya, namanya ini kan kita yang penting beres Bang Ipin ya.